Nos ta hasi un palabra di orashon pa asina nos por drenta e tema djawe tardi. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i glorifiká, Señor, ta bo santu nòmber awor i pa tur eternidat. Awe tardi un bia mas nos tema danki na bo pa bo presensia huntu ku nos i danki pa trese nos kaminda nos por sigui den estudio di bo palabra. Ta p'esei, Señor, sigui bo dirigí nos den e studio aki, bendishoná nos i laga nos sali, Señor, yená i fortifiká for di aki awe tardi. Ta mi pidimentu i gradisimentu ku pordon di nos pikánan den nòmber di Hesus. Amèn. E un lugar ta kaba. Mi rumannan, awe tardi nos bai studia un tema ku ta di gran importansia. E tema aki ta papia di e e dia grandi di huisio di Dios. Hopi hende awe no ta konsiente di e realidat aki, ku Dios a stipulá un dia pa kual e ta bai husga e mundu aki. Ya? E dia grandi di e huisio di Dios. E ta bisa nos, Hendenan awe ta kome, nan ta bebe, nan ta kasa i gosa manera e bida aki ta tur ku tin i ku nan lo no tin kunes ku nada. I ora nos mira e bida, e manera ku hende ta biba awe, asina ki nan ta bai. Ya, komo si fuera ta e bida aki ta tur kos pa nan, ta esaki ta e úniko. Pero, segun ta sigui bisa nos, tòg ta nesesario pa nan Parse dilanti di tribunal di Cristo. Señor ta sigui menciona, si hendenan tabata ta pensa riba e berdad solemne aki, cua berdad? E berdad cu nan tin ki bay pasa dilanti tribunal di Cristo. Si nan tabata pensa riba e berdad solemne aki, cu nan tur mester parse den e huicio di Dios, anto con cuidadoso nan lo ta ya cu nan echonan y nan palabranan. Tin un huisio ku ta bai bini, ya? I Dios ta bisa nos, Dios yuda nos pa kòrda riba e apuntamentu ku nos tin di kuné den huisio. Nos tin ki bai enfrentá un gran realidat. Anto hopi hende no ta konsiente di e realidat aki. Kiko nos komo pueblo di Dios mester hasi? Nos mester prediká, nos mester konsientisá e hendenan kiko ta biniendo. Ya, hopi kos ta sosodé pasobra hende ta bisa hopi bia, ai un bia mi a muri a kaba, mi ta dal bai. Mi rumannan, nos tin un huisio di bai enfrentá. Ya. E huisio di Dios ta sigur. Ya e nan no tin fayo. Kon sigur nos por ta ku lo tin un dia di huisio? Ya ora nos lesa ku mi den Echonan diesshete, 31, kiko e ta bisa? Pasobra el a fiha un dia. El a fiha un dia den kual e lo husga mundu ku hustisia pa medio di un hòmber kende el a apuntá, dunando prueba na tur hende dor di dor di a lant'é for di mortonan. Ora nos lesa e versíkulo aki, ta p'esei mi rumannan, un kos ku nos tin ki siña, Un dje gran realidatnan, no importá kon e mundu modernisá, e koi no ta importá mi, pasobra mi sa sigur ku Dios ta hasiendo su trabou riba kada alma, ya. No importá kon avansá kosnan bai, Dios su spiritu ta hasi su trabou sigur, pasobra ta su responsabilidat pa konvensé mundu di piká, hustisia i huisio. Ora e duna nan konvikshon, ta pa bira nan na Kristu. Ya? Anto dikon mi ta bisa, No ta importá mi kon kosnan bai, ya, importante pa mi ta ku Dios ta hasiendo trabou riba kada alma. Dikon? Wak, fo'i tempu ku Hesus a fayesé, el a muri pa nos pikánan, kiko Dios ta hasiendo? E ta bisando akinan, wak bon e tin ke bisa, pasobra el a fiha un dia. Ke men di tin un dia ku Dios a stipulá ku nos niun no sabi ta ki dia, pero tin un dia ku el a stipulá. Ya. Pakiko? Den kual e lo husga mundu ku hustisia. Den kual e lo husga mundu ku hustisia. Ora hende, si hende para ketu mira e realidatnan aki, nan ta kuminsá biba diferente. Nan ta kuminsá biba bou di temor di Dios. Dikon? Pasobra Dios a stipulá un dia pa husga mundu ku hustisia pa medio di un hòmber. Ken ta e hòmber ei? Nos Señor Hesukristu. Anto, e ta sigui bisa, Kende el a apuntá, dunando prueba na tur hende. Dunando prueba na tur hende dor di a lant'é for di mortonan. Ke men di e bèrdat di Dios, Dios ta pasa riba kada persona duna nan e konvikshon aki ku Hesus ta real, ta un realidat e ta. Nos a komprendé? Pasobra ora el a bisa kende el a duna prueba na tur hende dor di lant'é di morto, fo'i tempu ku el a skribié ke men di e evangelio ta sigui kore, no ta en un kaminda ku e palabra di Dios pasa ku e hendenan no ta rekonosé e realidat aki. Dikon? Pasobra Kristu ta su palabra, e ta konvensé kurason di hende. Nos a komprendé? Ke mende un kos ku nos sigui hasi, brasa Hesus, brasa su palabra, bai dilanti ku e palabra, papia e palabra di Dios, Spiritu di Dios ta esun ku ta konvensé kurason. Nos a komprendé? I ora nos sigui avansá, Señor a stipulá un dia den kual E lo husga. Hopi kos ta susedé, pero hopi hende no ta no sa e realidat ku ta biniendo. Ora nos para ketu akinan, e ta bisa nos lo siguiente den Eklesiastés 11, 9, Eklesiastés 11, 9, Tin asina gran preokupashon awe tokante di nos hubentut. Dios tabata sa e situashon aki. Un ta awor e situashon ta asina aki? Den tur tempu e situashon ta asina aki. Hubentut ta un ta ta un problema. Ya, nan ke tende, nan no ke skucha. Anto mira kon Dios ta papia ku nan aki. Ya, anto esei a kapta mi atenshon, bisa mi wak, Dios ta bezig mi rumannan. Dios ta bezig, nos tin ki simpelmente biba e palabra, prediká e palabra, laga Dios traha ku kurason. Instruí bo yunan den e palabra, sigui resa pa nan, laga Dios traha ku e kurason. Dikon? Wak, wak ki Dios ta bisa. Eklesiastés 11, 9. Ok, e ta bisa bo regosihá, hóben, durante di bo hubentut, i laga bo kurason tin plaser durante di e dianan di bo adolesensia. Mira kon e ta sigui papia. I sigui e kamindanan di bo kurason i e deseonan di bo wowo. Sigui nan numa. Pero, Ma sabi si ku Dios lo husga bo pa tur e. Kiko nos ta komprendé? Kiko nos ta mira? Dor ku e hóben hopi bia e no ke skucha, e ke sigui su propio kaminda, Señor di, Okey, bo ke bai? Bai. Hasi bo kos, disfrutá, gosa, sigui bo kaminda. Pero, Sabi ku Dios lo husga bo pa tur e kosnan aki. Hello. No sa komo ne? Ke men di hopi bia hopi ta ser terke i ke tende ke Señor di dal bai. Pero ta konsiente ku un dia lo mi tin ki husga bo di tur e kosnan aki. Ke men e problema un ta awo, e problema ta den tur tempu. Ya? Anto e palabra di Dios mester wòrdu presentá manera Dios a bis'é, sin kita, sin pone, laga Dios traha. Presensia di Dios ta aki? Sí. Su spiritu ta akinan? Sí. Su angelnan ta ei? Sí. Anto nan ta hasi nan trabou. Ya? I Dios ta sigui bisa nos, Nos tur, sin eksepshon, lo ta husgá. Tur hende lo ta husgá. Anto ora mi yega na mira esaki, ora mi para ketu na esaki, kiko e tiki duna mi di mira i pensa? Ku mi tiki biba un bida kouteloso. E ta bèrdat òf nò? Ya, pasobra e ta bisa nos den Dos Korintionan 5:10. Kiko e ta bisa? Dos Korintionan 5:10. E ta bisa, lesa e numa. Pasobra nos tur meresé. un wòrdu rekompensá pa su echonan den e kurpa, segun loke el a hasi, sea bon òf malu. Hello. Awe hende ta biba komo si fuera ta esaki ta tur e bida pa nan tin. Ta un bida so tin. Mi rumannan ta un engaño ku diabel gaña hende. Ya? Pasobra ora hende akudí na e palabra di Dios, Dios ta bisa otro kos. Anto ta bisa e Señor a bisa, pasobra nos tur mester. Ke men ora e bisa nos tur mester en spesifiká e ke men e ta inkluyendo tur hende. Nos tur mester paresé dilanti di tribunal di Kristu. Asta esnan ku ta gobernando tambe tin ki enfrentá huisio. E malbadonan ku no ke bira for di nan kaminda tambe tin ki enfrentá huisio. Ya? Ta p'esei mi ta mi ta sklama pa esnan ku ta dirigiendo e pueblo alerta. Ya? Manera nan a bisa den Simai, tin un nan ta mustra ku un dede riba esun, tres ta mustra riba bo. Pero nan a lubidá e duim ta bisa bo wak ariba. Bo a mira? Un dede ta mustra riba e persona, tres ta bin riba bo, esun aki ta bisa bo wak ariba. Anto nan ta tene kuenta ku e duim aki. Nan ta tene kuenta solamente ku esun ku e tresnan aki. Esaki ta bisa bo, mira Dios. Pasobra Dios ta mira tur kos, nada no ta skondí p'e. Nos a komprendé, mi rumannan? Ya, nos tur mester parse dilanti tribunal di Kristu pa kada un wòrdu rekompensá pa su echonan den e kurpa, segun loke el a hasi, sea bon òf malu. Si bo a hasi bon, hasi bon ke men di si bo a entregá bo mes na Kristu, outomátikamente ora bo enfrentá e huisio ei, esnan ku ta ku Kristu lo pasa pa eternidat. No ta bèrdat? I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Señor ta bisa ku nos tur lo enfrentá e huisio di Dios. Ya, den e huisio tin un norma. Hello. I Dios ta sigui bisa. E ta bisa nos, nos palabranan i nos obranan lo ta husgá. Nos tabata konsiente di esei? Awendia ora bo mira, mi rumannan ku wak, bo ta mira hendenan presentá masha nechi me ku dashi ku pero e vokabulario Wak ta, wak ta un kos hopi tristu. Hende degenerá bai di tal manera no ku bo ta bisa wow. Poko dia mi ta ta den un lugá ta kumprando kos, wak, a drenta algun dama masha bunita mes. Ora hende ta nechi no ta nechi. Ora hende ta mahos, ya, ta asina ta e kreashon ku a wòrdu krea. Pero, dama masha bunita. Pero ora nan a kuminsá papia mas spanta. Pasobra e vocabulario no ta klop ku e físika ei. Bo ta mira algu, pero ora bo bai baha ketu, bo ta wow. Un monster. Ya? Anto Señor a bisa, nos palabranan i nos obranan lo ta husgá. Dikon? Pasobra e ta bisa nos lo siguiente. E ta bisa nos den Mateo 12, 36. Kiko e ta bisa? Mateo 12, 36. Ami ta bisa boso ku hende lo duna kuenta riba kada palabra bano ku nan papia. Nos ta mira? Ke men di hende lo duna kuenta riba kada palabra bano ku nan papia. Ya? Ke men di bo manera ku bo ta papia, wak kiko nos ta papia, mi rumannan. Pasobra nos ta duna kuenta pa e palabranan ei tambe. Ya? I Dios ta sigui bisa nos den Eclesiastes 12, 14. Ai, papa. Eclesiastes 12, 14, e ta bisa lo siguiente. Pasobra Dios lo trese tur echo. Tur echo na huisio. Tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Ke men di tin pensamentunan aki den ku ta skondí, ta chèns mi no a haña pa aktua ku nan ainda. E ta si òf si? Ya? Ke men di, kiko ta pasa akinan? E ta bisa bo ku Dios lo trese tur echo na huisio. tur echo. Ora e ta papiando, Dios ta papiando ku humanidat. Ya, pa e humani hende tene kuenta ku Dios ta vigilando, Dios ta yamando, El a duna nos Hesus pakiko? Ku un propósito. E sa ku nos ta malu, ta p'esei El a duna nos Hesus, ta p'esei e evangelio ta yega na nos. Ya, Spiritu di Dios ta konvensé nos ku un propósito, no pa hiba nos pa pèrdishon, sino pa drai nos na Hesus pa nos haña pordon. Anto ora mi haña pordon di mi faltanan serka Hesus, e Spiritu Santu di Dios ta obra e obra di Dios den mi. Ta p'esei Pablo di, Awor mi ta biba, no mi mes ta biba mas, sino mi ta biba e bida ku mi ta biba den karni, mi ta biba pa fe den esun ku a stima mi. No ta bèrdat? Ke men di, Dios lo trese tur echo na huisio, tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Ya, ta p'esei mi rumannan, masha kuenta Ha? Asta e kosnan ku nos no ta kere, asta e kosnan ku nos ta papia kuchi-kuchi na sekreto ku otro. Hello! Dios ta tende. Dios ta tende i kada detaye ta wòrdu registrá. Esnan ku wòrdu konfesá, outomátikamente Dios ta skraf nan for dje buki. Pasobra tin un buki di bida, tin un buki di morto. Hello. Ya? I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. E bida di Epi. Ya, tambe ta un bida ku Dios ta desaprobá. Ta p'esei e evangelio ta yega na nan tambe. E mensahe di Dios, e bon nobo di salbashon, e ta yega na tur ser humano. Dikon? Pasobra nos tur ta malu. Anto ta e evangelio ta trese diferensia. Si nos a entregá na Kristu, ta trese diferensia. Nos bida ta transformá, nos ta wòrdu kambiá. Di otro manera no. Ta p'esei, promé ku Dios destruí piká, e ta yamando nos pa saka nos for di piká. No sa komo ne? I Dios a sigui mustra nos, Ai, papá! Mi rumannan, tin kosnan hopi ferfelu ta susedé riba kara di tera. Pero e evangelio mester wòrdu presentá. Pa asina Señor ta bisa, Krimennan, Ya, kriminalnan di promé grado, nan tin sèn, droga i arma, pa nan tambe tin un dia di huisio. Mi rumannan, tin hende ta hasiendo maldat? Tin hendenan ku a mata hende? Ha? Traha komplòt kon pa likidá hendenan? Ya, pa nan sigui avansá. Laga mi bisa boso un kos. Ken ku kometé aktonan kruel, e kos ku nos ta yama konsenshi no ta laga bo na pas, tende? Nan por vi, trata na viol'é, pero Dios ta persiguí bo. Pero e persiguí ku Dios ta persiguí bo ku un propósito, no pa kondená bo, pa bisa bo pa drai bini pa bo haña pordon. Nada no ta keda skondí. Tin hende no, promé ku nan bai, pasobra nan a hasi tantu kosnan no, ku nan a keda want'é skondí, nan no por bai na pas. Ora nan ta último momentu di nan gos'é na kama, tin hopi di nan ta basha abou. Pasobra e pas di konsiensha ei, ta solamente Dios por trankilis'é, mi ruman. Anto hopi biaha hopi hende no sa den kiko nan ta hinka nan mes. Forma kosnan asina ki pa traha maldatnan, likidá hende, mi rumannan, bida ta Dios a duna hende bida. Si hende ta den bo kaminda ke ta stroba no, un koba tin ki hasi, bai lag'é ora e sa p'e. No mat'é, pasobra ora bo mat'é bo no ta skapa, bo konsenshi no ta laga bo na pas. Anto e mundu aki a bira asina kruel, nan ta buska manera pa likidá. Dios ta lanta nan konsenshi, no, no pa kondená nan, pa bira nan na konbershon. Pero ora bo ke bira, ai papa. No sa komo mi rumannan? I Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Esnan ku tabata ta asistí na iglesia di Dios lo ta husgá promé. Nos tabata sa esei? Esnan ku ta asistí na iglesia di Dios lo ta husgá promé. Segun dos Pedronan, Promé Pedronan kuater diesshete, Promé Pedronan kuater diesshete, tende kiko Dios ta bisa aki. E ta bisa nos, Pasobra ta tempu pa huisio kuminsá ku e hendenan di e kas di Dios. Ta tempu, ya, pa huisio kuminsá ku e hendenan di e kas di Dios. Kuminsá ku nos promé. Kiko lo ta resultado pa esnan ku no ta obedesé e evangelio di Dios? Evangelio, no? Dios a yama nos na arepentimiento ku abatimiento pa nos siguié bou di obedensia. Hesus ta outor di salbashon pa tur esnan ku ta obedesé. Anto si el a kuminsá kome pa e kas di Dios, kiko lo ta e resultado di esnan ku no ta obedesé e evangelio? Kosnan hopi ta feo i Hende no ta konsiente di e realidatnan. Hende no ta konsiente di kiko ta biniendo. Hende no ta konsiente ken ta Dios. Bèrdat Dios ta un Dios di amor. Bèrdat Dios ta un Dios di miserikòrdia. Spiritu di Dios ta traha ku hende di tal manera pa konvensé e hende di di piká, hustisia i huisio. Pa bira e hende, ora duna hende konvenshon, no ta pa kondené, sino pa bir'el i bis'é, Wak Hesus. Solamente den Hesus tin kambio pa bo, den Hesus tin pordon pa bo, den Hesus tin transformashon pa bo. Bira na Hesus. Kiko diabel ta hasi ku hende ora hende ta den tal situashon? En bes nan bira kara nan, e ta mustra nan, No, Hesus ta kruel, e ta kondená bo. No. Anto e hende ta haña miedu di Dios, anto e ta sigui bai. Anto kiko hopi bia nos komo mayornan tambe ta hasi? Ora e mucha ta hasiendo sèrto kosnan, Dios ta kastigá bo, Hesus ta kastigá bo. Ke? Stòp di papia kosnan ei. Dios ta un Dios di amor. Nos a bai lag'El, El a hasi tur manera pa reskatá nos. Dios no bin pa kondená. Hesus no a bini mundu aki pa kondená mundu, mi rumannan. El a bini pa salba nos. Anto tin un dicho ku ta wòrdu bisá kada be, Piká ta separá nos for di Dios. Ta bèrdat? Pero Kristu ta separá nos for di piká. Hopi bia nos ta keda strès, piká ta separá bo for di Dios. Bèrdat. Pero Hesus ta separá nos for di piká. No ta bèrdat? I Dios ta sigui bisa nos awe tardi, Nos lo ta husgá for di e bukinan. Anto si nos ta wòrdu husgá for di e bukinan, ke men di nos mester ta alerta, konsiente di e realidat. Dikon? Pasobra shelu tin anotashonnan. Ke men, den otro palabra, e hende por a bira bini na Dios, e hende por a keda sin bira bini na Dios. Ke men di, e hende, Dios tin su angelnan ku ta hasi notashon. E ta bèrdat òf no? Angelnan di Dios su presensia ta huntu ku nos? Sí. Spiritu di Dios su presensia? Sí. Dios sabi te na unda el a lucha ku bo, te na unda e spiritu di Dios a sigui lucha ku bo, bringa ku bo pa bo bira bini na Cristo, pero bo no ke. Anto tur kos ta wòrdu notá. Ta p'esei ta bisa nos den Revelashon binti diesdos, I mi a mira e mortonan grandi i chikitu pará dilanti di e trono, I e bukinan a wòrdu abrí, i un otro buki a wòrdu abrí, kual ta e buki di bida, i e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata pará skibí den e bukinan segun nan, segun nan, anto mi tin ki tene kuenta ku mi obranan kon mi ta biba? Sí. Pasobra ora Kristu ta drenta den mi, e obra ku ta bai wòrdu obrá den mi ta e obra di Kristu. Na bèrdat? Angelnan lo ta testigunan. Ya? Kon lo ta e dia ei? Kon lo ta e dia ei? Mi rumannan, kos grandi a bai susedé. Dios a stipulá un dia pa husga mundu. Ya? Tin e buki di bida eterno, tin e buki di morto eterno. Den kua dje bukinan aki nos nòmber lo bai ta? Hesus a bini pa duna nos bida. Anto bidanan abundante. Ya? A pesey Señor ta bisa, Angelnan lo ta e testigunan. Mi rumannan, nos ta sirbiendo un Dios, nos ta sirbiendo un Cristo, Cristo ta spiritu. Dios ta spiritu, nos mester ador'é den spiritu i den bèrdat. Nos no ta mir'é, pero su presensia t'ei. Ya, e angelnan su presensia tambe t'ei. E angelnan malbado su presensia tambe t'ei. Nan ta lucha pa gana bo, Cristo su angelnan ta lucha pa gana bo pa shelu. Dios ta konsientisá nos ku su Palabra, Dios ke pa nos someté nos mes na dje. Na tur esnan ku risibié, na nan e ta duna poder pa bira yunan di Dios. Ke men di ora mi bisa, Señor, mi ke, Señor su outoridat, su poder ta bini pa duna bo su fortalesa, su poder, pa bo por biba e bida ku ta glorifiká Dios. Ta bèrdat? Apesar e ta bisando nos, den Daniel shete dies e ta bisa, I un riu di kandela tabata ta kore i tabata ta sali for di su dilanti. Miles i miles tabata sirbié, i 10,000 bia 10,000 tabata ta pará su dilanti. Akinan e e miles i miles ku tabata sirbié i 10,000 ta pará su dilanti, e korte a sinta i e bukinan a wòrdu habrí. Ya, e riu di kandela ei tabata angelnan. E dia nos lo mira e angelnan. Awor aki nos no mira nan, pero nan ta ei si. Ya, korte a sinta, bukinan a wòrdu habrí. I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. E Dies Mandamentu lo ta e norma di huisio. No por tin huisio sin tin norma di huisio. E ta berdad si of no? Anto e Dies Mandamentu ta e norma di huisio. Dikon? Skucha kiko Dios ta bisa. Santiago dos, 11 i 12. Nos ta les'é kouteloso. E ta bisa, Pasobra esun ku a bisa, esun ku a bisa, ken a bisa? No kometé alduterio. Ken a bisa e palabra ei? Dios. Ya? No kometé alduterio, a bisa tambe, no mata. Awor e ta sigui splika bo. Awor si bo no a kometé alduterio, ma bo ta mata sí, bo a bira un transgresor di lei. Anto awor e ta sigui bisa bo, pa bo biba, papia asina i aktua asina, manera esnan ku mester wòrdu husgá. Unda bo ta wòrdu husgá? Pasobra bo tin un huisio. Manera esnan ku ta wòrdu husgá pa lei di libertat. Kua ta e lei di libertat ku ta bisa aki? E Dies Mandamentu. Awe, hopi ta bringando kontra e Dies Mandamentu. Mi rumannan, p'esei nos mundu ta den e kaos ku ta aki. Pero dia nos ta bai papia riba e tema aki riba su mes, nos ta bai mira kosnan maravioso, maravianan. E mundu aki ta den e kaos aki, pasobra nan no ta rekonosé, pero nan ta bai enfrent'é si den huisio, tende? Bo ta keda sin rekonosé akinan, bo ta bai enfrent'é den huisio, pasobra e huisio bo no ta bai skap'é. Tur hende lo wòrdu husgá, Señor a bisa. Sea bon òf malu. Bo ta risistí, bo ta bringa kontra di dje, ta konsiente di e realidat ku bo ta bai enfrent'é den huisio. E dia ku Dios a stipulá pa husga mundu ku hustisia, e Dies Mandamentu ta e norma den e huisio. E lei di Dios, Éksido 20. Éksido 20, e lei di Dios. Ya? I Dios ta sigui bisa. P'esei Kristu mes a bisa asina, Mi no a bin pa kita lei, pero pa kumpli kuné, segun Mateo 5, 17 te 19. Ya? Huisio tin dos parti. E tin e huisio investigativo ku ta tuma lugar promé ku Hesus bini, e ta tumando lugar ya. Anto e tin e huisio di ehekutivo ku lo tuma lugar ora Hesus bini. Ke men huisio tin dos parti. Kua ta e promé parti? Huisio investigativo. Anto e tin e huisio di ehekutativo ku ora Hesus bini, investigativo promé ku Hesus bini. Segun ku e evangelio ta pasando, e ta husgando nos. E evangelio ta pasando pa nos bon. No pa kondená nos, sino pa bira su nos. Yega na e pekador, e ta bisa bo, Arepentí bo i kombertí bo, bini aserka Hesus. Pasobra serka Hesus bo tin pordon. Ya? Ta e huisio investigativo. Ya? Ora e evangelio yega na bo, ya, e palabra di Dios, e ta skudriñá. Nos ta pekador. Ora e palabra di Dios ta revelá nos nos echosnan. Ta bèrdat? E ta konvensé mi di mi piká. Ya? Anto e ta duna mi e kaminda di korekshon. Tur e Skritura wòrdu duná pa inspirashon di Dios. Ya, i ta útil pa siñansa, pa korigí, pa reprendé, pa eduká bo den tur hustisia. No ta bèrdat? Anto esei ta e huisio investigativo ku ta tumando lugar. E ta tumando lugar pa bon bienestar di hende. Ta pa bira e pekador na Kristu. Ya, pero ta e huisio ehekutivo ku lo tuma lugar ora Hesus bin. Ei no tin skapatoria si e ora ei. Bon, ku men ora ku tos, ora ku tos terminá, Dios ta bai husga mundu ku hustisia. Ya? Ok. E huisio investigashon ta tuma lugar miéntras ku e evangelio eterno ta prediká. I el a kuminsá na aña 1844. Ya, nos tin ki bai pasa den e tema ei tambe. Ya, el a kuminsá na diesocho kuarenta i kuater. Ta p'esei ta bisa nos den Revelashon dieskuater, seis ku shete. Akinanan el a kuminsá. I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabatin un evangelio eterno. Kende tabatin un evangelio eterno. Evangelio ta un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, na tur nashon, na tur tribu i lenga i pueblo. I el a bisa na bos haltu, Teme Dios i dun'é gloria. Laga nos paga ketu. E evangelio eterno aki e ta pasa rond mundu. Hasta esnan ku ta den mondi ku nan ta bisa hende no por yega na nan, e evangelio ta yega. Dikon? Palabra di Dios a bis'é. Anto mi rumannan, e sistema di teknologia ku a avansa aki ta un dje medionan ku e evangelio ta yegando rápido. Tin hendenan, e hende no por yega na e pais ei, pero dor di trans transmiti na radio, e sistema di wapsap esunannan, e mensahe ta yega. Tin hende ku a komberti simpelmente dor di skucha e evangelio dor di un radio. Ya? Anto mi Dios a bisa. Anto kiko Señor ta bisa? E ta bisando na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá Esun ku a traha shelu i tera, laman i fuente di awa. Adorá e Kreador, pasobra hende ta adorá kiko ta awe. Anto e mensahe tin ki yega. Pa nan bira kara, e dede ta mustra e tres riba bo, e Kreador. Pa nan bira kara na e Kreador. Respet'é, biba p'e, dun'é gloria. No ta bèrdat? I Dios ta sigui bisa nos awe tardi. Hesus, nos ta bai wanta kinan awe tardi. Otro siman nos ta kontinuá ku e tema. Hesus, Promé Juan, ablief? Promé Juan dos, unu i dos ta bisa lo siguiente, Mira kon bunita Dios ta but'é. Wak. Nos ta les'é kuidadoso. Mi yu chikitunan, Señor ta bisando, mi yu chikitunan, mi ta skribi boso e kosnan aki. Kiko ta e kosnan ku e ta skribi nos? E palabranan aki. Mi ta skribi boso e kosnan aki pa boso no hasi piká. Ya? Pa mi no praktiká piká deliberadamente mas, mi tin ki lesa. El a skibi nan. Anto el a skibi nan, mi tin ki lesa. Si mi ta un hende ku no ke lesa, ai papa. Pasobra e kosnan aki ta skibí. Mi tin ki lesa. Mi ta skibi boso e kosnan aki pa boso no. I si un hende hasi piká, nos tin un abogado serka e Tata, Hesukristu e hustu. Mi rumannan, e abogado aki un ta e abogadonan ku ta bai bringa nos kaso pa wak ku nos por gana. E abogado aki ta un abogado ku a gana nos kaso kaba. Na e momento ku mi bira na dje, mi kaso ta ganá. E echo ku mi bira na dje, mi kaso ta ganá kaba. Ta p'esei el a bai Kalvario. Ya? Pa boso no, Jesucristo e hustu, i e mes ta e proporshonal, e mes ta e sakrifisio pa nos pikánan, i no pa di nos so, ma tambe pa esnan ku di henter mundu. E abogado aki no ta abogado ku ta bai pleita awor pa nos, ta un abogado ku a pleita pa nos kaba. Simpelmente bira na Cristo Jesus. Si hende komprendé kiko Jesus a bin hasi p'e, Niun hende no mester bai pèrdí. Boso sa dikon hende ta bai pèrdí? Pasobra nan no ke pone nan di akuerdo ku Dios. Ta p'esei nan ta bai pèrdí. Niun hende no mester bai pèrdí. Pakiko bringa e evangelio? Pakiko bringa e palabra? Pone nos di akuerdo ku Hesus. Anto Hesus ta nos abogado. E ta pleitando pa nos. El a pleita pa nos kaba. Nos kaso ta ganá, mi rumannan. E echo ku bo aseptá Hesus komo bo Salbador personal, ora den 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 huisio, Hesus a presentá, Tata, ata mi mannan boraki. Mi a muri pa nan. Mi a drama mi sanger. El a aseptá mi sakrifisio. Esei Dios hasi pa nos. Ku bon Dios por bendishoná nos. Ku bon Dios por yuda nos. Otro siman ku Dios ke nos ta kontinuá ku e tema pa nos terminá el. Ku e pas di Dios deskansá riba nos, nos hasi un palabra di orashon. Nos ta baha nos kabes. Tata di amor, santifiká i glorifiká ta bo nòmber awe tardi. Danki un bia mas pa bo grasia pa ku nos. Danki pa bo palabra na e manera kla ku bo ta abri bo palabranan. Yuda nos, Señor, pa asina Tata nos por pone nos di akuerdo ku bo boluntat, i abo, Señor, sigui fortifiká nos, yuda nos pa nos por biba e bida si abo ke pa nos biba, pa gloria di bo santu nòmber. Keda ku nos, Señor, i trese nos bèk otro siman pa nos sigui studia mas di bo palabra. Ta mi pidimentu gradisimentu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amèn.